Ɔ ci kɔn tɛt. Bi liep, dee tɛt. Okay. Ɛmɛ thiet wala ŋu? Ma ti dhulu thin ma ŋa̱r wa. Ka wa ŋa̱r. Ma cem ni bɛ bɛ ite ma bɛ cem ma ko ŋa̱r wa. Mu da bul ka de ma cem ka de mu to ka ye. Ba ti ma cem ni to ma ko ye man ba ta ro de. Ka ma gua mo. Ti de no gur ma. Kur mi slow. Ma ŋu jɛ kur ma wa. Ɛn dee kur ku kur. Ɛ mɛ lɛ liɛl ŋut kä kɛl bɛ la. Ɛ ŋa? Kɛ jɛ ni. Kɛ jɛ ni nɛ mɛ kuar lony kɛ ni. Lakin bärɔw. Bärɔw, ah? Ɛn lo̱k liɛ. Okay. Ɛ kɔn a gɔk. Ɛ kɔn bi lɛ kɔn lɛn ni kɛ na. Wi̱i̱ nɛ bi cam, wi̱i̱ nɛ bi cam. Okay. Yɛ ŋu mi ci ben. Ɔ ku ci na nyɔŋ ci yirɛ ŋuɔrɛ. Ci na nyɔŋ ŋuɔrɛ ci ŋuɔrɛ ni yirɛ. Wuni ni wala gɔŋa. Kä dun gɔŋ yɛ rɔr bä. Very good, eh? Curɔ du kok. Oh, thank you. Now.